Madame dja N sabe ma bu ka ta intende kriolu Mas pa mi tudu sa Manu Charbel, más un bes, seja benvindu na nos stúdiu li na Santa Cruz, Enton Papia Ku Mi, y obrigadu pa resebe Leo li na nos stúdiu. Manu Charbel, nu ta gostaba di sabia un bokadinhu ken ki é Charbel, vistu ki nhu ten 4 anu nhu ka txiga es téra li, Devidu a pandemia, dja bu tene bu más resenti álbum na merkadu. Fla-nu li, pa pesoas sabe, pesoas la na kaza, pesoas ki sa ta kunpanha-nu, ken ki é Charbel? Antis di más, bon dia. Obrigadu nton papia ku mi. Oji mi ki sa ta papia ku nhos. Exatamente. N fika kontenti, en primeru lugar N kre agradese kel oportunidadi pa N pode divulga un bokadinhu di kel nha novu trabadju y tanbe un bokadinhu di Charbel pa kenha ki ka konxe ti oji pa pode konxe un bokadu ne. Mas ao mesmu tenpu N sta ta kumesa ta ilujia kel inisiativa li di Nton Papia Ku Mi. Dja N odja ki sta ta nasce li un pikenu mas un dia ta ben ser un grandi TV di Santa Cruz ne. Enton inportanti pa ten joven ku kes tipu di vizon, kes tipu di inisiativa ne. É assim, mi N ten un álbum novu na merkadu, N fika auzenti 4 anu lonji di múzika. Txeu algen pergunta pamodi ki Charbel fika lonji di múzika. Txeu algen fla-m na mensajen, otus ta ta partilha ses kumentáriu di ses manera, né? Mi N ta rispeta tudu kuza, mas mi N afasta pa dos mutivu Kel dos mutivu ki motivu más grandi ki pô-m afasta di múzika kes 4 anu. Primeru mutivu é kel ki pô-nu nu afasta nos tudu, ki é pandemia. Pandemia ka nu ten ben ningen ka sa ta speraba, e blokeia mundu duranti 3 anu, né? I dipôs, na meiu di kel pandemia, N perde un algen ki di kes pesoas más inportanti di nha vida, é kes pesoas, é kel pesoa ki faze-m Pa bo bu konxe-m, pa mi sta li oji, pa bu pa bu intrivista-m i pa txeu algen obi nha múzika na na kaza, ta alegra txeu kurason ki é nha mai. N perdi nha mai na kel na kel meiu di pandemia, né? Foi un mumentu tristi pa mi. Foi muitu duru, bu sabe, é kel kuza ki faze-m más dakel ténpu. Kel pauza, né? Ya, ti mi N partilha na nhas pájinas, N fla ki N sa ta fika ozenti di múzika pamodi mórti di nha mai pa un ténpu indeterminadu. Mi N sabe pamodi ki N faze-l, N tinha nha prinsípiu, mi é muitu pegadu a família, né? Enton, nha mai mereseba kel mumentu di lutu, di refleson tanbe. Mas oji N sta di volta. Exatamente. Charbel fla-nu desdi kuandu Charbel es paixon pa múzika? É sin, paixon pa múzika nasci ku mi. Mi mi é katóliku, né? Mi é algen ki senpri kanta na igreja. N partisipa na txeu festival di skóla. Otus festival N ganha, otus N perde, né? Mas senpri ku kel sonhu di ki un dia N ta ser kel Charbel ki mi é oji, né? Mas lójiku ki nada é fásil, nada é fásil. I kantu, kantu N viaja pa Purtugal ku kel, ku kel sonhu la, N txiga N dipara ke as vezis no ta pensa ki kuza ki no txiga Europa e ta kontise di forma rápidu, mas nau, e foi inda más duru pamodi Si bu ka tiver kondison di bu faze bu trabadju, nigin ka ta dau nada oji en dia, ne? Enton N dipara ku kel difikuldadi, N luta atras di nha sonhu, N faze un préstimu na banku pa N grava nha primeru álbum, foi duru, mas N konsigi mostra un bokadinhu di ki N tinha un strela, N mesteba so oportunidadi pa N pode poi nha vós fora, ne? Enton é un paxon ki nasce ku mi i ku tenpu fika ta dizenvolve-l. I ativamenti es novu trabadju. Fla-nu, konta-nu un bokadinhu aserka des trabadju. É asin, kel álbun Nha Kriol é un álbun ki ki N faze-l na mumentu di refleson, na kel mumentu di pandemia, na kel mumentu di kel perda di nha mãe. N xinti ki é un álbun más maduru ki dja N grava ti oji, pamodi nun nun úniku álbun N konsigi djunta kriolu di Giné, kriolu di Kabu Verdi, Português, enton, N konsigi djunta nha kriolu, nhos kriolu, nos kriolu y português tanben ki é di nhas pais, né. Enton, é un álbun ki e ka ten txeu múzika, e ten des tema muzikal, mi N faze-l propozitadamenti pamodi N podia voltaba na múzika ku un single, né, mas sima N staba txeu tenpu paradu, N atxa ki N debe volta ku un álbun, un kuza grandi. N poi des tema, N ka poi txeu, Pamodi oji en dia merkadu sta stranhu. Algen sa ta lansa so single, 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 kuazi ningen ka ta grava album, né? N poi des tema pamodi é más fásil bu konxe des tema du ki pa bu konxe, pur izenplu, 15, 16 tema. Né? I dipôs nu diresiona kes múzikas pa tudu nos komunidadi, si bu odja. Pur izénplu, Giné ta fala kriolu di Giné, mas es ta ntende kriolu di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta fala kriolu di Kabu Verdi, mas es ta ntende kriolu di Giné, i dipôs ten kel Mosanbiki, San Tomé, Portugal, Brazil, tudu ta persebe purtugês, enton e ten kes múzikas na purtugês tanben, enton es sta ben diresionadu, é un álbun muitu maduru, stilus alegri, stilu diferenti, N faze-l propozitadamenti pa pode traze kel alegria dipôs di kel momentu tristi ki tudu algen pasa. Bu ka meste ben ku múzika txeu tristi, né? Enton, N traze múzikas alegri, mésmu ki zonba ki N sta ta kanta, létra é alegri, ka ten kes létra txeu melankóliku ki ta poi algen ta txora, né? Enton, objetivu é kel-la, manu, é traze algu tipu inovador. N toka stilu tipu amapianu, afro-naija, N toka un afro tanben, tarraxinha, kizomba, nton tenta diversifika. Kuza versátil, né? Klaru, ten ki ser. I mo ki ten stadu aseitason na mídias en termus di es álbum novu li? Sta ta kóre muitu, muitu, muitu ben. Álbum sô ten un mês na merkadu, na plataforma dijital, né? Gosi N faze-l fíziku, ti N dexa un un pendrive ku ku nhos, dipôs no ta ben no ta ben mostra kel pendrive pa pa es pode ten noson mo ki N faze-l. Gosi N ben pa Kabu Verdi kel mês li, kel mês di abril, N kre faze sô marketing prezensial, kel ki N sta ta faze ku ku nhos li. Txeu artista ka ta valoriza kel tipu di marketing, otus ta pensa, prontu, mi dja N sta la riba, N ka meste faze más nada, se poi na na internet, E ta e ta ser susesu, né? O ki un single é fásil bu faze susesu, é fásil bu faze-l txiga tudu algen. O ki un álbum bu meste ten un trabadju más más detalhadu, bu sabe, né? Enton kel entrevista prezensial é muitu inportanti pa txeu algen ki ka konsigi odja na na plataformas dijital, né? Es ta ben odja kel entrevista O si na rádiu sin faze, o si na tilivizon, algen ta bai dipôs, e ta odja ku kalma, pode ka odja na kel óra, mas ta odja dipôs, né? I e ta faze-m tanbe pa N ten kel kontaktu ku nhos, pa N pode traze álbun fíziku pa N da pa nhos, pa N tira fotus ku fans, pa N kumesa ten kel kontaktu ku povu ki Ki dja N taba, dja N staba ku txeu sodadi, bu sabe. Enton, N ta sai di gosi di Kabu Verdi, N ta ba pa Giné, N ta ba faze igual, N ta sai di Giné, N ta ba pa Purtugal, N ta volta faze igual. Entrevista prezensial na rádius, na tilivizon, pa kel álbun pode txiga na tudu algen di un forma más, N ka ta fla rápidu, mas más saudável, más saudável, pa txiga na tudu algen di un forma más grandi, más dretu. Exatamente, un pergunta li ki txeu pessoas ten stadu ta ta kumenta entri kunpanherus i mi tanbe, un di kes ki ta adimira bu múzika, bu ta ntende? Nton é é o siginti, pessoas ta fla si, Charbel é di Guiné, é di Kabu Verdi ou é di Purtugal? Charbel, afinal, Charbel é ke? Charbel é di Guiné. É asi, mi nasci, nha pai é purtugês, nha mãe é libanesa e árabi. N nasci na Senegal, Mas ku mês di idadi, N bai pa Giné pamodi nhas pais tinha nogósiu na Giné. N foi rejistadu na Giné. Tudu nha juventudi, nha infánsia N pasa na Giné. Tudu ki N aprende a nível di vida foi la tanbê, né? Mi é giniense, mas kantu N sa ta entraba na múzika, N ka preokupa txeu ku kes pergunta ki txeu algen sa ta faze. Bo sabe pamodi? Kantu N entra na múzika, ningen ka fla-m ki múzika é branku, ki múzika é pretu, ki múzika é kastanhu, ki múzika É ta kantadu na lingua xinês, na lingua, sei lá, português, múzika bu ten ki kanta, múzika bu ten ki kanta na múzika na lingua xinês. Enton pa mi múzika kantu N entra, N pensa ki un é un instrumentu undi ki N pode djuda algen ki sta tristi pa fika felis, algen ki sta inbaxu pa labanta se moral. Kantu N entra na múzika N pensa ki é un kuza ki ten forsa tantu na nos korpu sima na na mundu interu, pamodi múzika é alma, né? N sabi, N sabia ki era un instrumentu ki ka ten frontera, ka e ka ten, e ka ten kor, e ka ten idioma, ka ten frontera, é un múzika sen barera, é un, é un instrumentu sen barera. Enton, pur isu ki txeu kumentárius di kes tipu la, mi N ka konsumi-l. É kela ki faze-m txiga undi ki N txiga. Pamodi si bu konsumiba kel kumentárius i si kel kumentáriu mexe ku bu strutura psikulójiku, sabe, bu ka ta ben sabe nen kuzê ki bu krê faze. Abo múzika bu ta kanta kel ki bu atxa e ta fika sábi. Si ami N faze un múzika, si N konsigi skreve-l na kriolu di Kabu Verdi es ta sábi, é la ki N ta kanta-l. Si N faze un múzika na kriolu di Giné, N xinti ki na kriolu di Giné kel melodia es ta sábi, é la ki N ta kanta-l. Si N faze na purtugês, inglês, spanhol, é la ki N ta kanta-l, bu sabe. Enton, mas na inísiu di karera houve txeu kumentárius di nha kumunidadi, né, más di nha kumunidadi, né. Uns ta kritika, mas poku. É pesoas ki mi sa ta konsidera ki ainda es sta na sékulu pasadu, bu sabe? Enton, mi sima sta nun sékulu más resenti, N ka pode volta pa tras, N ten ki anda pa frenti, né? E kela ki N faze, mi N ta faze múzika ki mi N ta ama, mi N ta faze múzika ki N sabe ki pesoas ki nha fan, ki nha sigidoris es ta ama, enton é kela ki inporta, é kela ki múzika ki mi N sa ta faze. É ka múzika ki ten un kor, ki ten un idioma, ki ten un relijion, bu sabe, né? Xabel, nu konsta ki bu faze duetu i tanbe bu faze tri ku alguns artistas kabuverdianu. Un di kes ki bu faze ki más marka-u? É asin, tudu artista ta marka nun duetu, pamodi kada duetu é un é un sonhu ki bu ten pa realiza ku tal artista ki bu konsigi realiza, né? N faze txeu ku duetus ku pesoas jóven, ku Algémia, ku Dynamo, ku Dji Amado, el tanbe é kabuverdianu. Assim, de Cabo Verde, de, de, de new school é kes ki N faze, né? Dipôs, N faze igual ku kel, kes de old school, ki é Ferro Gaita, Zeca Nha Reinalda. Gêmea. Não, Gêmea N pô-l na kel new school, na nha gerason. Na old school, na kes pessoas mais antigu, N faze ku Ferro Gaita, N faze ku Zeca Nha Reinalda, Gil Semedo, N faze tanbe na nha komunidadi ku Tabanka Jazz, né? N gosta di tudu kes duetu ki N faze, pa N ser sinseru. Mas, kes duetu ki N faze ku pesoas más grandi, kes pesoas más antigu, sima Ferro Gaita, Zé Canha Reinalda, Gil Semedo, Tabanka Djaz, kes duetu la, é faze-m pa N odja ki mi N ten inda txeu pa prende. É un, é kes duetu ki inxina-m txeu. Xavier na se videoclipe ta prima sempri pa traze belezas tantu por influensia em geral di Afrika. Kuze ki ta leba Charbel a dizenha tudu es senáriu di bu videoclipe? É assim, bu faze un pergunta muito bonita, é un pergunta forti. N ta splika-u pamodi ki é fórti. Désdi inísiu ki N kumesa ta kanta ti oji, tudu nhas vídiu, dexa-m fla-u, N ten 98 pur sentu, N ta fla-u, gósi N ta kumesa fla-u di pesoas, dipôs N ta fla di sináriu, né? Ten 98 pur sentu di pesoas, mudelu ki N ta poi na nha vídiu, tudu é afrikana. Pamodi ki N sta ta faze-l? Pamodi Áfrika ten mudjer bunita. Tudu Áfrika ten mudjer bunita, né? Mi é ka di, ok, N atxa ki nu pode poi di tudu un poku, nu pode poi di Áfrika, di Europa, di di Amérika, kel, nu pode poi un bokadinhu di tudu, né? Mas N atxa si nos di afrikanu, nu ten ki tenta mostra nos beleza más txeu na kuza ki nu sta ta faze, né? Ma dja N repara ki ten txeu jóven oji en dia ô ke bai grava na Europa, primeru kuza ki es ta faze, es ta poi un un mudelu oriental na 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 vídeo nen un mudelu europeu. Si kalhar es ta pensa ki si N poi un europeu ta djuda kel múzika pa funsiona na merkadu di Europa, né? Ma ta kaba pa ka djuda, né? Enton nu ten ki valoriza kel ki é di nos. Mudjer afrikana é bunita, é natural, é bunita di pé pa kabesa, é kila ki nu ten ki valoriza. I N ta valoriza tanbe txeu paizajen afrikanu pamodi mi é afrikanu, mi N ta xinti dretu na Afrika i kenha midjor di ki nos pa nu mostra ki Afrika é bunitu? Kenha ki é midjor di ki nos pa mostra? Mi dja N fase txeu vídeo na Cabo Verde, txeu vídeo, kel Ferro Gaita foi li, kel ku Gil foi li, kel Zeca Nha Rinalda foi li, N faze más uns dos li, Romeu e Julieta foi li, enton N ta faze tanbe na Guiné txeu tanbe, na Portugal gosi N ta faze poku vídeo, N ta faze más na Áfrika, pamodi Áfrika é bunitu mano, e nos ki ten kel forsa di di ki algen txeu algen ta odja-nu, nos nos ki ten ki ser kel mensajeru di kuzas bunitu di Áfrika, bu sabe ne? Sima ta fladu, Áfrika é bersu di umanidadi. É kel ago. Mas un dia es ta ben odja kel palavra mo ki forti. Exatamente. Charbel, en termus di bu múzikas ki nu ten stadu ta odja li, Charbel é un artista versátil, tantu nu ta odja ma Charbel na se múzika mas e ta fala mas di amor. Charbel ta konsidera ma el é un ómi apaixonadu, un ómi romántiku? Mi é romántiku. Mi é romántiku pa natureza. Bu sabe, mesmu si N faze múzika alegri, nhos repara, N faze kel Bonitona, ki foi tanbe txeu susésu li na Kabu Verdi, mas letra é romántiku. Mesmu si N faze múzika alegri, N ta tenta sénpri poi Poi romantismu pamodi é kila ki nha identidadi, é kila ki identidadi di Charbel. Si é si ki algin konxe Charbel el ta kanta, romantiku ne? Lojiku ki oji en dia N ta poi un o dos o tres muzika ki ta fala di festa, pur izenplu kel novu di kel albun li Labanta Bu Mexe ta fala di festa, kel Sabi Ka Ta Due ku Ferro Gaita ku Ligémia e fala di festa. Enton é kela, kel di meu ku Gil ke xinti sabi, né? E ta fala di amor também, di un forma geral, né? Enton é kela, mi é un algen apaxonadu mesmu. Ok. Xavier, em termos di agenda li pa Cabo Verde ti final di mês di Abril, kontanu un poku. É assim, gosi na mês di Marsu i Abril N sa ta foka so na kes entrevistas pa N pode, pa N pode faze kel album físiku pa txiga na tudu algen, pa pode faze txeu algen ki ka ten xansi di ten redi sosial di ô ki ka sabe uza redi sosial pamodi dja ten xis idadi, ne? Ô pesoas, pur izénplu, ki ka ta entra txeu na net pamodi trabadju, sta manxa ta trabadja, ta bende di manhã ti di noti. Mas es ten un rádiu di ses ladu, es ten un ô es sta nun kafé ta odja un tilivizon, es ta konsigi odja txeu kuza. Enton ideia é faze kel mensajen pasa di kel forma li, ne? I dipôs dja nu kumesa marka xou pa mês di maiu. I pa mês di maiu dja nu ten 3 xou agendadu, nu ten Fortaleza na Brazil, nu ten São Paulo i pesoas ki sa ta liga senpri pa marka, ne? Mi raramenti N txoma algen pa marka un xou. Pur isu ki N gosta di faze kela pamodi si múzika funsiona pesoas ki ta txoma-u, bu ka ten ki kóre tras. Nu ten tanben pa Irlanda du Norti. Enton tudu kela é trabadju ki nu sta ta faze. Gosi mês di maiu nu ta kumesa ta marka xou. N ta spera ki múzikas tanben ta ben funsiona li na Kabu Verdi. Dja N odja ki Anbizu Kel dodu ki bo bu gosta, ku kel labanta bu mexe, dja N odja ki sa ta funsiona txeu li. N ten fé ki logu logu es ta txoma-m pa xou i mi tanbe N ten sodadi di di traze nha múzika pa pa Kabu Verdi i traze Xabel pa li. Pamodi N sabe ki kel 4 anu ki N steve ozenti, txeu algen xinti sodadi di mi. É sima, imajina bo bu fala di un kuza Ki N lansa 12 anu atras, belísima. I pamodi bu bu ten sodadi di obi kes múzikas antigu. É ka sô múzika novu ki N sta ta traze ô ki N ben kanta na festival, N ta ben kanta tudu kes múzikas antigu. Ten txeu susésu antigu, né? N ten kel N ta Amau pa Fronta, N ten txeu. Enton tudu kela, N ten sodadi di sta en kontaktu ku ku públiku, bu sabe, né? É kela ki faze-m odja ki bali pena volta pa múzika. I Xerbel en termu di kel novu album li dja sta tudu ultimadu, tudu kes videoclips o nen por isu? É sin, dja sta tudu na youtube, nha album ten un mes, N lansal dia 28 de fevereru, e faze dja un mes ne, N fazel tanbe na kel formatu digital, ki sa ta ben mostra tanbe, kel formatu li, el é pikinoti, é simples, é un pendrive, mas N atxa ki é pratiku pa algen pode transporta I oji en dia tanben aparelhus ka ta traze kuazi leitor di CD, enton kel-li N atxa é midjór opson. É más karu, mas é midjór opson. Enton N xinti ki múzika sa ta txiga na algen, objetivu é kel-la, é pa trabadja pa pode txiga na tudu algen di un forma grandi. En termus di feedback di fans, modi ki sta ser ku es novu album li? N sa ta resebe txeu feedback puzitivu. Txeu algen sa ta fla-m ki kel álbun é un álbun muitu maduru, ki N sta más konfianti na forma di kanta, ki ti instrumental sta muitu más atual. Enton tudu kel-la ta faze-m odja ki afinal N mesteba kel ténpu. N mesteba kel ténpu di pandemia, kel 4 anu tudu ki N ozenta, N mesteba kel ténpu pa N pode fika maduru. Múzika é sima árvore, manu, é sima fruta. Bu ta planta un árvore, el ka ta kria na kel dia. El ta meste sol, txuba pa kria. El ta ben ten un fruta, kel fruta ta fika verdi. Ó ki pikinoti, ma ó ki kria, el ta fika maduru, ma el meste un ténpu pa madurese. Enton é kela ki mi mesteba kel 4 anu ki N steve ozenti, non so pa pandemia, mas pa kel kuza di morti di nha mai, N mesteba kel ténpu pa N pode fika maduru pa ó ki N sa ta ben ku un kuza. Pa algen odja i fala, Ok, e ozenta 4 anu, ma e traze-nu un kuza grandi. Ultimamenti, falando na morti di bu mai, Xerbel ki ta fla sempri ma si mai ke si pilar. Mo ku sa ta konvivi, vistu ki bu ka tene bu mai gosi fizikamenti? É asin, sima N ka sabe si N fla na inisiu di intrivista, mi nen ki era pa voltaba mas pa múzika. Pamodi kantu nha mai móre, bu sabe, É sima ku bu ten un txon, bu sa ta kóre, bu é mininu, kriansa ta kóre, né? Bu ten un txon, di repenti algen ta troka kel txon, bu ta kai. Enton é kela ki kontise ku mi. Ten un algen ki ki djuda pa N sta na múzika, ki sa ta invisti na mi, ki ta faze-m tudu, di repenti es tra-m kel pesoa la, foi un dor grandi. I dipôs N konsigi da konta ki vida é un sopru, bu sabe? I oji N ta lida ku el di kel manera li, N ta da más valor pa amor di ki própi nha vida. N fladu na otu entrivista, N ta ben, N ta ben faze-l, N ta ben faze kel mésmu kuza li ku bo. Imajina ki bu sta ta pasa na un rua, bu atxa un ómi ta móre. Ma bu ka sabe si kel ómi se bandidu, se é esturpador, se é un, sei la, se é un se é un asasinu, se é un algen ki so ten maldadi dentu del, el sa ta móre na kel rua la. I mórti fla-u, Pa N salva kel algen la, bo bu ten ki móre na se lugar. Si bu móre na se lugar, si N leba-u na se lugar, kel algen ta vive. Bo bu ta moreba na lugar di kel bandidu, di kel asasinu, di kel. Ami N ka ta, ami N ka ta moreba na lugar di kel. Ami, mi Xabi, N ka ta moreba na lugar di un algen ke, mésmu si ka bandidu, si N ka konxe, N ka ta moreba na se lugar. Né? Enton la, o ki N faze kela, mi N sa ta da valor pa kuzê? Pa vida. Vida, más di ki amor, né? Xabi, relativamenti prósimus trabadjus, Kal ki é bagaji ki sta na maleta? É sin, gosi N tra kel album, N sa ta ben foka nel, né? Objetivu gosi dipôs di kel album li é fika ta grava single. Tipu três, kuatru mês ta ben ku un single. Lójiku kes singles ki N krê grava gosi, N krê pa ser txeu parseria. Parseria ku pesoas ki mi N gosta, parseria ku kes kantoris ki N fla sima Grace ki ainda N ka faze, sima Beto Dias. Txeu kantor, Filipe Monteiro tanbe un des tanbe N gosta txeu del. Gostaba di fazeba un sena ku el. Enton ideia é kela gosi, dipos di kel album li, foka na kel singles di vez en kuandu pa pode refreska nha kanal, pa algen fika ta odjau senpri ki bu sta bu sta na musika, bu sta na musika ne. Enton purki nu sabe ki antigamenti si bu ka gravaba senpri algen ta xinti sodadi, oji en dia si bu ka grava senpri algen ta es ta skeseu na gaveta. Enton é kela, objetivu é kela. Ok. Nton, Xabel, antis di nu tirmina, nu ta gostaba di Xabel pa flaba nos kal ki é mensajen ku ta gostaba pa dexaba pa tudu ken ki sa ta odja-nu tanbe i tanbe pa tudu bus fans ki sa ta kunpanha es pikena konversa li na studiu. Enton, antis di mas N kre pidi tudu nhas fans, tudu sigidoris i mesmu kes ki ka nhas fans, mas ki gosta di mi pamodi nha pesoa, Nha manera di ser, né? N kre fla-s ki N ten un novu álbun na merkadu, pa es kóre tudu pa YouTube, pa es kóre pa YouTube pa es ba partilha kes vídios nobu, pa txiga na tudu algen i pa pa es da másimu di di karga na kel CD li, pa algen odja ki Xalba dja sta di volta pamodi mi N volta pamodi es, né? Kel é primeru mensajen. Sugundu mensajen ka ten nada a ver ku múzika, N kre pidi tudu algen ki sta ta obi-nu li, A partir di 2023, N kre pa es presta atenson na kel mensajen. Na kurason di kada pesoa, di kada ser umanu, izisti dos lobu. Un lobu se nomi é amor, kel otru lobu se nomi é ódiu. E kel lobu ki bo bu ta alimenta más, ki bu ta da más kumida, é kel lobu ki ta kume, ki ta fika grandi, e ta ganha más forsa, e ta konsigi kume kel otru lobu más pikinoti, né? Enton, na kel anu 2023, N kre pa tudu algen, si es pode, Es debe pode. Kel-la ki ses obrigason. Pa es alimenta más kel lobu di di amor ki sta déntu di ses korson, kurason, pa pode fika más grandi, fórti, pa kume kel lobu di ódiu ki ainda izisti na kurason di monti di algen. Enton, pa es vive sô ku amor, kel-la é más inportanti. Exatamente. Nton, Charbel, obrigadu y susésu. Mi ki sa ta agradese. Susésu na bu karera y kontinua ta kanta múzikas belísimas sima Bu ten stadu ta agrada bus fãs. N gosta di kel entrevista, dja N fla-u na na kel intervalu la, bu sta ta faze-m perguntas, bu faze-m perguntas sertus, perguntas bunitu, N fika txeu enkantadu. N ta volta parabeniza kel kel inisiativa di Nton Papia Ku Mi, pa kel TV ki nhos sta ta kria li, pamodi é un, oji é pikinoti, amanha ta ba ser un TV grandi. N ten serteza ki si kalhar daki a 5 anu si N pasa li, Dja nhos, ô nhos ka ta sta na kel stúdiu, ô nhos ta ben faze un entrevista ki ta ba pasa nun, nun sinal, nun kanal di, di tilivizon, né? Tudu kuza na vida é sonhu. Mi kantu N entra na múzika, N sonha pa entra na múzika ti ki N realizal. N sabe ki Patrícia tanben kel-la ka se sonhu, N sabe ki tudu nhos ki sta li é kel-la ki nhos sonhu. I N ta aproveita tanben pa dexa kel apelu li pa kenha ki ka sabe, Kel stúdiu sta xeiu di ekipamentus karísimus, pamodi mi N konxe kâmaras di 4K, tudu sima kâmaras di tilivizon. Nhos ten ekipamentus karu, nhos ten un staff pa tras ki pesoas ka sta ta odja, é ka mi sô ku bo ki sta li, né? Tudu kila e ten un kustu, né? Enton, tudu kenha ki pode djuda tanben, enton papia ku mi, pesoas ki pode djuda, Inprezárius ki pode djuda nhos pa investi tanbe na kes kuza li, na ekipamentu, e ka sa ta djuda nhos, es sa ta djuda Kabu Verdi, es sa ta djuda Santa Cruz. Enton, si kada kual pode faze un bokadinhu tanbe, mi ta fika kontenti prósimu bes o ken ben pa N odja kel studu inda maior du ki kel ki N atxa li. Obrigadu, mano. Deus te abençoe. Obrigadu, txeu.